von Bomb Raphael. Von Bomb on tänavakunstnik kuna üsna tegev ja see kaudu teab ka väga hästi, mida inimestel tänaval tänapäeval vaja on. Ja hetkel on nagu selline nõudlus demonstratsiooni kunsti järele väga suur. Meil sisuliselt nagu puudub Eesti selline demonstreerimise kultuur korralik. Ja eriti kuidagi nigel valik on meil tavaliselt nagu protestipostritest, et on vaja nagu väikest tõuget. Et siin on ka siis eskiis tulevastile linnu katvatele valikutele, et igaüks saab sisu täita. Ettepanekud teretulnud.